እና ምንድን ነው? ጠብቃቸው፣ ጠብቃቸው። ጠብቁ ሰው። ሂድ አሁን። Ci wec cɛ tha̱a̱ŋ mal, ci mal ci yi̱k jɔɔc. Kɛn kua̱r ti di. በ4 ኪሎ። በዛ ነው። ሂድ፣ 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 ሂድ። አሜን። ታምር ነው። አሜን። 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 እኔ ዓለምን ስላገኛት አልቻልኩም። አታገኝም እኮ። በቃ እሱ ምን ብዙ ማወቅ ማድረግ ራሱ የለም። አዎ፣ እዛ ነው። አዎ፣ አዎ፣ እዛ ነው። አዎ። እንደምታያቸው ምክትላቸውን ከጎናቸው ይገኛል። Yes, akataniam, akataniam. Akataniam. Commissioner, Commissioner. Gua, yeah. Commissioner. Akataniam, no, no, gua, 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 no, no. Gua taniam, no. Thank you. Walɛ jɛn cia nɛn. Lat in lat kɛ walɛ Gambɛlɛ kɛn kua̱r tin cia nɛn ti. Gambela Kilil president nu kɛnɛ Miksil president. Kui̱c mɔ yɛn in te nɛn kuɛ ni guic. Thank you. Kɛ kui̱c mɔ guic nɛy yɛn nɛy diaal te gua̱n ti nanan kɛ walɛ cäŋ program tɛth kä lɔc. Kä kua diaal tin ben Gambela Kilil Musader kan kɛnɛ. Amen. So yɛn nɛy diaal te nɛn guic nɛy bia lat mɔ bia cu lat cɛ min nɛn yɛn ɛ. Wow. Wala wan kɛ jin guam wan ag New Land cɛ di min cia nɛnɛ. Praise the Lord. Lɔc na tɛth di cäŋ tɛth kä lɔc in walɛ cɛ di min cia nɛnɛ. እንግዲህ በዚህ ጉዞ የጋምቤላ ከተማ ከንቲባ እንደዚሁም የክልሉ ምክር ቤት አፈ ጉባኤ ወይዘሮ ባንቻለ አንበሳ እና ሌሎችም የክልሉ ከፍተኛ የስራ ኃላፊዎች የተገኙበት ሲሆን በአሁኑ ሰዓት እንግዲህ ባህላዊ ትርኢት እያሳዩ ወጣቶች Cɛ di min cia nɛnɛ. የጋምቤላ ከተማ 01 ቀበሌ በመጓዝ ላይ ይገኛሉ። እናመሰግናለን። Jɛn in cia nɛn tɛm jɛn ɔ ci mal ci ji̱ ben ji̱ wec kɛn kua̱r cia nɛn jäl. Ci lɔc na tɛth ɛn walɛ kɛn kua̱r tin cia nɛn kɛ ɣöö ci wec cɛ tekɛ mal. President in pay ben kɛn Miksil president. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔc na tɛth te kua̱r kɛn ti ba diaal thi̱n te kua̱r tin bä lil tekɛ thi̱n kɛɛl kɛ kua̱r in ji̱. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔc na tɛth yɛn i̱ diaal tin guɛc kɛ kɔn. እናመሰግናለን። የተሰማችሁን ሁሉ በኦሮሚያ ቋንቋ ጉዞን አስመልክቶ ገለጻ ያደረግልን። Kɛ kui̱c mɔ wänɛ kä 01 kɛbɛlɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ kɔ. Ci lɔcdan tɛth kɛ ɣöö ci mal ci ji̱k te gua̱a̱mɔ. Mi ji̱ ram mi cak te gua̱a̱th dɔ̱ŋ jɛn ɣöö ci wec cɛ tekɛ mal. Ci Gambɛlɛ cɛ tekɛ mal. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔcdɛ tɛth yɛn nɛy diaal te nɛn walɛ. Cɛ di min cia nɛn. Cɛ di min cia nɛn. Amen. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔcdan tɛth jɛn mal cia nɛn ɛ. Doctor Gatluak Ruɔ̱n. Kui̱c mɔ ci na te mal yɛn nɛy diaal te nɛn ɛ. Kui̱c mɔ ci mal ci ji̱ ben kä yɛn nɛy diaal. Yɛn nɛy diaal te nɛn ɛ. Ɣöö bian ɛmɛ bia ji̱ guic kä guic guɔ̱ɔ̱r kɔ kɛ la̱a̱c ce̱t min guic yɛn nɛy. Ɛn mi cia nɛn ɔ Gambela Kilil Western Ambassador kɛɛl kɛ Mikitilu. Ci wuk ci mal ci yi̱k te kui̱c mɔ. Kɛn ŋuɛ̈tni ti diaal ti tin cia nɛn ti. Lɔc na tɛth. Ci wec cɛ yi̱k tekɛ mal. Ci wec tekɛ mal. Ci wec tekɛ mal. Ci wec tekɛ mal. Ci wec cɛ yi̱k tekɛ mal. Amen. Cɛ duɔ̱ɔ̱p in cia nɛn kɛn i̱ diaal ti di. Kɛ kui̱c mɔ. Wec cɛ yi̱k tekɛ mal. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔc na tɛth cɛ min cia nɛn. Kɛ kui̱c mɔ. Thank you. Commissioner, jɛn ɔ kä ku ben nhiam kɛ ɣöö bi nɛy tuɔɔk gekä. Aka kua lɛp. Ɔ kic mɔ ci lɔc na tɛth kic nɛy diaal tin guɛc kɛn ɛmɛ. Ɔ ci wec cɛ yi̱k tekɛ mal ce̱t min cia nɛnɛ. Ci lɔc na tɛth kɛ jɛn gua̱a̱m wä nɛy kä New Land kä Dhiɔani Kɛbɛlɛ. Jɛn mal cia nɛn ɛ cɛn min cia kua̱r diaal cia kɛ nɛn. Kɛ cia hizbi kɛɛliw cia nɛn cɛ yiëk bä. Kɛ kui̱c mɔ loc kɔ tɛth ci yɛn i̱ diaal tin guɔɔkɔ. Ɛn walɛ ci kua̱r diaal cikɛ bä kɛ mal kä Gambɛlɛ. Ci lɔcda tɛth. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lo̱c kɔ tɛth kä yɛn i̱ diaal tin guɛc kɛ kɔ ɣöö ci mal ci yi̱k te ji̱ wec ɛn walɛ. Yakɔ cu guɔ̱ɔ̱r ce̱t min guic yɛn ɛ i̱ kä live. Jɛn kumɛ Gambɛl nɛmɛ kɛɛliw ɛn cia nɛnɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci lo̱c kɔ tɛth ce̱t duɔ̱ɔ̱p ɛn guic yɛn ɛ i̱ kɛ jɛ mɔ yɛn i̱ diaal tin nänä. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci mal cɛ yi̱k ben ce̱t min guic yɛn nɛy tɔ. Bia nɛy cu guɔ kɛ lany ce̱t mi nɛn yɛn ɛ yɔ. Ya, ci mal ci ji̱ ben ji̱ wec kä Gambɛl ce̱t min cia nɛnɛ. Liak te Kuoth ce̱t min cia nɛy diaal cia kɛ nɛnɛ. Ɣöö ci mal ci ji̱ ben ji̱ wec. Doctor Kaŋ. Ci nɛy cop kä Dhiɔani Kɛbɛl ɛ kɔn wen. Bi na wä ni kɛ thok dɛl kuc, bi na kulɛ wä kɛ wi̱c luaak Kuɔth. Ala nyin culture te kɔn dee kɛ ben kä dɛl kuc, thok dɛl kuc, nyin culture. Ɔ, kɛ dee kɛ, a kɛ bi thok dɛl kuc, kɛ bi kɛn kul luɔk. A kɛ ŋal ben ci nɛy cop thiäkä. Ya, ce̱t min cia nɛn, jɛn kumɛ nɛmɛ kɛɛliw, jɛn commissioner pal nɛmɛ. A wakɛ nɛy diaal. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci loc ɔ tɛth kä yɛn nɛy diaal tin guɛc ɛ kɔ. Kä yɛn nɛy diaal ti la hizbi, ɣöö kuɛ bä raar kɛ ɣöö ci mal ci yi̱k te guamɔ. Ci mal ci yi̱k te thi̱n. Ci mal ci yi̱k ben kä Gambɛl ce̱t min cia nɛnɛ. Kɛ jɛn guamɛ wä nɛy kɛ duɔ̱p dal koc kɛ ɣöö ci mal ci yi̱k ben ji̱ Gambɛl. Jɛn hizbi min cia nɛnɛ. Ci mal ci yi̱k te ji̱ wec. Wow. Ci mal ci yi̱k ben New Land. Jɛn wec min cia nɛnɛ. Jɛn mal cia nɛnɛ. Jɛn hizbi min cia nɛnɛ. Jɛn wec cia nɛnɛ. Jɛn mal cia nɛn ji̱ wecä. Jɛn a cia nɛnɛ. Welcome. Amen. Jɛn in cia nɛn, jɛn wecä nɛmɛ kɛɛliw, jɛn ci lɔc na tɛth. Kɛ min ci Kuoth ɛ la̱t. A kua lɛp, lɛp jɛ. Commissioner. Commissioner. A kua lɛp, a lɛp kɛ, a lɛp kɛ. Yes. Kɛ go̱o̱k a ben. A kun aw. Aw, aw, aw. Magos. Jɛn mal cia nɛnɛ kɛn kua̱r ti di. Kɛ kui̱c mɔ ci lɔcdan tɛth kä yɛn i̱ diaal tin guɔ̱ɔ̱k kɔk kä lay. Ya. Jɛn mal nɛmɛ cia nɛn. Ya. Jɛn in cia nɛn. Jɛn mal cia nɛn ɛ. Ca thok dal koc. Ji̱ culture diaal. Ji̱ culture ka thok dal koc. Ji̱ culture ka thok dal koc. Kui̱c ɛmɔ ci lɔcda tɛth kä yɛn i̱ diaal duŋ guɛcä kɔ. Mi ci mal ci ji̱ ben ji̱ wec kä Gambɛlɛ mi ji̱ am te nänä. Cɛ ni min cia na nɛn yɛn i̱ diaal te nänä kɛ ɣöö bia kɛ cu guic kɛɛl. Ɛ cɛ. Yɛ, dee yɛ nyam, nyam ɔ guɛnyɛ. Guɛcä kɔ yɛn i̱ diaal te nänä. Kui̱c ɛmɔ ci lo̱c kɔ tɛth i̱ yɛn i̱ diaal tin guɔ̱ɔ̱r kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Walɛ cäŋ tɛth kä lɔaac. Ci mal ci ji̱ ben ji̱ wec ce̱t min cia kua̱r kɔn nɛn ko̱ jälkɛ. Kɛn kua̱r diaal. So walɛ cia ni yi̱k nɛn jɛn mal ni min cia nɛn kä Gambɛlɛ mɛ. Jɛn mal cia nɛn kä Gambɛlɛ. Walɛ tini kɛ program cɛ duɔp in cia nɛn kɛ jɛ mɔ kɛ walɛ cikɛ ben kä Dhuan Kɛbɛl, New Land Dhuan Kɛbɛl kɛn kua̱r diaal. Kɛn min cia kɛ nɛnɛ. Wä yɛn i̱ diaal te nɛn bia wä cu guic kɛ live cɛ min nɛn yɛn i̱. Using motorcycle. Walɛ cɛ min cia nɛn yɛn i̱ diaal te nɛn tin guɔk kɔ. A ɣöö ci mal ci yuk ben ji̱ Gambɛl cɛ min cia nɛn. Ran ban ni tak la nya. Ni tak la di de. Ti yɛl lu sɛ. Ya kɛ kui̱c mɔ yɛn i̱ diaal tin guɛc kɛ kɔ ɣöö ci mal ci yuk ben ji̱ Gambɛl. Kui̱c mɔ yɛn i̱ diaal tin guɔ kɔ guɛcä kɔ. Ci mal ci yuk ben kä Gambɛlɛ cɛ di min cia na nɛn. Wä kɔ yɛn i̱ diaal ti cɛ di min cia nɛn kä live. Yani cu guɔ yɛn i̱ diaal tin guɛc kɛ kɔ. Ɣöö yɛn i̱ diaal tin guɛc kɛ kɔ, yani cu guɔ ce̱t min ciani nɛn. Mal ci yik ben walɛ. Ha? A kuäär dee ben nhiam mɔth. Kɛ piny mɔ ɛ jɛn ciɛ nɛn ɛ ci nɛ diaal ji̱ ben kɛ New Land. Kɛ piny mɔ, thank you. Thank you. Lɔc wä tɛth kɛ wä cia wä nɛn. Jan mal mi cia nɛn ɛ. Thank you, thank you. Min cia kɛ nɔn yɛn i̱ diaal ti gua̱n ti gööl ɣöö bia nɛmɛ cia ji̱ guic cät min nɛn yɛn ɛmɛ. Yɛn i̱ diaal te nɛn ɛ bia kɛ cu guic cät duɔ̱p in nɛn yɛn i̱ kɛ jɛ. Ɣöö ca ja̱l ca thok ni kä Adebabay ɛmɛni gua̱th mɛ. Ɣöö yɛn i̱ diaal te nɛn ɛ mëë ciɛ guɛny ɔ dä mëë ɔ guɛny kui̱c mɛ. Jɛn mal cia nɛn kä yɛn i̱ diaal te gua̱n ti gööl kɛ ɣöö bia ni cu guɔ kɛ lac. Kui̱c mɔ i̱ lo̱c kɔ tɛth kɛ ɣöö guur yɛn i̱ diaal ti. Ɣöö yɛn i̱ diaal te nɛn ɛ bia ni cu guɔ cät min guic yɛn i̱ yɛ. Kui̱c ɛmɔ ci mal ci yi̱k ben ji̱ wec ce̱t min cia ni diaal ti ciak nɛn ca ja̱l thok ni kä Makirbet amä nɛy ti. Yɛn gua̱nan Dɔktɔr Gatluak kɛnɛ manan. Kui̱c ɛmɔ ci lɔcdan tɛth ce̱t ɣöö min cia ŋa̱c ni ɣöö ci wec ci yi̱k tekɛ mal. Ɛ ɣöö yɛn nɛy diaal te nɛn ɛ bia ni cu guɔ̱ɔ̱k kɛ la̱a̱c ce̱t min guic yɛn nɛy ɛ. Ɛn walɛ kä Gambela Kililu. Ɛ kui̱c ɛmɔ yɛn i̱ diaal te nɛn ɛ bia ni cu guic kɛ walɛ ci mal ci yi̱k ben ji̱ wecdan. Kui̱c ɛmɔ ci mal ci yi̱k ben ji̱ wec. Kɛn min cia na nin jɛn wec ci mal ci yi̱k te ji̱ wec. Ɛ kɛ cuɔ̱ŋ ɣɔɔdiɛn ɛ ti. Majin. Jawdɛ dhɔl. Dhɔl. Jawdɛ jaw, jaw wä nhial. Jaw, jaw. Oi, kas. Na, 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 na wuta, na. Na wuta. Mëë ciɛ lɛ kɔ jɔk, ɛ? Dhɔl. Lɛ kɔ dun jɔk, ni jɔk, ni jɔk. Lɛ kɔ dun jɔk. A wä ni yɛ nhiam, nɛy ti ka wä nhiam kɛn bi kɔn wä lor. Guenyɛ kɛ bia wiaa kä wee. Bia kä bia yɛn ɛ ti wiaa kä bia. A kuɔ kuɛ naŋ, kuɛ naŋ nɔmɔ. Kɛl ɛ duut nɔmɔ, ɛ duut nɔmɔ. Aywa. Amal le babe. Ni kötha.